Do saluton al ĉio, jen ni hodia via dio kaj hodiaŭ mi estas ĉe YouTube kunveno kaj jen Anna, ŝi estas alia tre fama pli belaspekta YouTubisto kaj vi povas vidi ŝian nomon tie. Nun, ĉu vi volas prezenti vian YouTube kanalon? Saluton, mi nomiĝas Anna, sed mi preferas kiel mi estas Ĝini. Kaj mi havas YouTube kanalon Verdaj aferoj de Ĝini. Ĉar tio en Esperanto estas verda kaj miaj aferoj estas ankaŭ verdaj. Ĉu ili estas verdaj? Oh, jen kion mi faras malbone. Do jes, nepre iru al ŝia kanalo kaj abonu ĝin. Kaj nun mi volas prezenti la sekvon. Venu ĉi tien. Se vi irus al ŝia kanalo, verŝajne vi jam vidis min nuda. Do tio estas alia kialo por iri tien, ĉu ne? Do, mi nomiĝas Sofi, mia kanalo nomiĝas Andi kai testudo, do testudo estas mia kunvojaĝanto, do li vojaĝas kien ajn mi iras, kaj mi fotas lin kun grandaj monumentoj kiel la Turo Eiffel kaj la urso en Madrido. Do kiel li estas? Mi ne vidas lin. Li dormas. Li dormas? Ne, hodiaŭ ne. Eble ĉi vespere li aperos. Okej, bone, ĉar mi volis fari aĉajn aferojn al li. Eble li ŝatus ĉi tion. Jes, eble, okej, bone. Crees che ni estos bonai amicoi? Cae vi iam bone conas Chuck, ciu ne? Li malofte aperas in mia canalo, sed ien lia visaggio, tio sufficias. Cae ien la pli bella aspecta versio. Ciu vi havas YouTube an canalo, ciu ne? Yes. Ciam estes la lasta foio ciam vi an shootis? Estis en Marto, mi pensas? Marto. Ŝi estas ege malbona jutubisto, ege maldeligenta. Mi filmis multe dum aŭgusto, sed ne publikigis tion. Oh, kiel ne? Mi volas spekti. Mi filmas por mi mem. Ne publikigas, mi estas tiom aĉa. Kaj tiel vi povas trovi min. Yes, do iru tien kaj abonu tiun kanalon. Kaj ne mi aspektu. Kaj ne respektu kaj lasu tre ĝenan komenton, simple diru kie estas la privataj filmoj. Mi volas spekti. Ĉu estas aliaj ĉi tie? Ĉu vi havas kanalojn? Mi ne scias. Ne havas kanalon? Do, ĉu vi? Yes, mi havas tri filmojn, do ne multe. Tio sufiĉas en Esperanto. Havas pli! Do, kiu estas via kanalo? Ĝi simple estas mia nomo Robert Nielsen, kaj mi havas... Vi estas la fama Robert Nielsen! Ĉu mi estas fama? Mi lokas vian blogon. Oh, yes, yes. Yes, yes. Kaj mi multe interparolas! Jen kio okazas en Esperantujo. Vi interretumas kaj parolas kun homoj dum jaroj, sed finfine kiam vi vidas ilin, vi simple ne konas la vizaĝon. Do jen Robert... Yes, ni ni eĉ kunverkis artikolon lastatempe. Do jes, mia blogo estas Teo kaj Libroj, kaj mi ankaŭ uzas tion nomon en Reddit kaj alia forumoj. Do jen mi preferas verki ol skribi ol. Lia blogo, sendube, mi enmetos en la priskribon poste. Ĝi estas unu el la plej bonaj Esperanto-blogoj. Mi fakte, ĝi estas unu el la solaj blogoj, kiun mi ĝuas legi. La aliajn mi devigas min, ĉar mi volas esti aktualigita, sed liaj blogoj ĉiam estas bonaj. Jen faras jutubistoj, ni karesas unu la alian. Ah, simioj ĉie. Do mi ĵus eltrovis, ke tre baldaŭ estos, ho fek, ĉiuj rigardas min. Tre baldaŭ estos tiu batalo pri kiu lando poste gastigos la Iokon, kaj iel mi povos decidi pri tio. Estos Nederlando! Do laŭ tiu aĉulo estos Nederlando. Do ĉu la rezulto kutime estas multe da sango kaj kiam ni decidos ĉi tion? No, cioè, estas grave, sì, chiu castigos la comunan heimon della junulara esperantistoi, la supera festa treina movada, diboccia, didactica, bonega evento della Yoko. No, tio, grava, sì, ha. Diboccezzo. Finita. Do, tie estas la teamo de Nederlando. Kai tie estas la teamo de Slovakio. Oni presentas sin, che strebas concursi,
kai tie en la angulo estas la prezidanto de Tejo, mia posteulo, kiu observas ilin kaj poste raportos al la estraro, kiu post la evento kunsidos kaj decidos kiu organizos la Joko. Kaj ĉu la originaraj membroj de Tejo mem povas iel helpi elekti aŭ simple estas estrata? Ili estas reprezentata en la komitato, kaj la komitato rajtas ŝanĝi decidojn de la estraro. Se mi ne kontentas per rezulto, parolo con via comitata. No. Buona. Sequa Iaro, estas batalo, inter du la mia sezio, io. Estas Nederlando. Estas Slovakio. Mia nomo estas Leon Kamenicki, kaj mi fakte to reprezentas tiun ideon fari io kun 2019 en Slovakio. Mem kompreneble mi ne estas sola, kaj pri kunteamanoj vi baldaŭ ekscios pli, kaj eĉ vidos fotojn de ili. Do tie estas la nederlanda teamo kaj tie estas la slovaka teamo. Do mi ĵus vidis la du teamojn batali pri kiu gastigos la venontan Iokon. Estas Nederlando kaj Slovakio, kaj mi devas honeste diri, ke la prezentaĵo de Slovakio estis tre impona, tamen Nederlando havas grandan naĝejon. Do laŭ vi, kial vi kredas, ke Nederlando meritas ĝin? Io qua in Nederlando jam dum longe ne okazis tie kaj mi jam vidis Slovakion. Do nun mi, Robin kaj Ginny, kiu estas tie, ŝi tre baldaŭ forlasos jes, do estas mia lasta momento. Dankon, Johnny! Kiel efekas tio? Ne, restu bone! Sed bedaŭrinde mi estis en la prelego de ŝi, mi estis en la germana Jarkunveno, con Vidorino. Ah, chi è il vivos? Io ti amo, io sono tutto Jarkunveno. Ci vuoi usare? Io sono Jarkunveno. Io mi ero al convegno per chi è il caso sulla seguente, o seguente io co, inter Nederlando. Kai jen li sekvas min, ĉar li scias, ke se li sufiĉe ofte aperas en mia filmo, homoj nepre voĉdonos por Nederlando. Do jen la ĉambro de Johnny Mo. Kaj kiu estas la via? Kiu? Tiu? Do jen la lito de... rigardu ĝin, ĝi estas tiom pura kompare al la via. La via estas aĉega. Yeah, rigardu ĝin. Kiu estas ĉi tio? Kio? Yeah, bone. Kio estas la amo tuko? La amo tuko? Tuŝu. Do... Fek, ĉi tio estas tre felta. Vi tuj starigas... Samkiel viaj haroj, oh, mi tre ŝatas ĉi tion. Nos meti mian pantalonon. Rigardu kion mi ĵus trovis en la ĉambro de Johnny. Finfine, mi trovis lin! Saluton! Kaj jen la fama Zibi, li ĵus eniris la ĉambron, kaj nun Ginny volas lian brakon. Mi fakte jam renkontis lin antaŭ du noktoj, kaj ni trinkis ŝotojn kaj manĝis tre bonan manĝaĵon. Estis bone, sed mi forgesis mian nomiĝis manĝaĵon, ĉu? Ja, estas io kiel Nushnaki. Io te lo forgesso. Yes, amigo, simple di vi. No. Esos bonega. Fakte, dum ci tiu, yes, mi rencontigis con presca ciu conata esperanto youtubisto. Zibi, Ginny, Sofi, krom vanega. Johnny ne es youtubisto. Anja. Mi faris malaccio topo. Li inmetis mien nomon en uno al liei cantoi, do mi gis fino del mondo amos. Yes. Neniu virino povas diri tio. Yes. Sed mi volas diri dankon. Sed mankas al mi dormo. Dormo. Ove. Mi aŭdis ĉi tie, ili parolis, ke en Aŭstralio estas novjaro nun. Ĉu vere? Yes! Kontrolu. Oh, bona nova jaro, kara! Ĉion bonan! Oh, dankon! Vi estas unu jaro pli maljuna. Kaj nun ni estas je la fino de la filmo. Do se vi ŝatis ĝin, vi scias, kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi festos la novjaron kun vi, sed en via ĉambro kaj nuda.